Wandzani wa hele daula Tropic FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyi rikao nyi udunge harumwa isiti inu ya ikao ndo rumia makati yanu ngarifanyao mna micro-trottoir, ikao mna micro-trottoir, ikao riono shababi tsoyi. Wakati mwindji eka ngasi harumwa ze vacances zatru hunu Komori, si humwona habala irika, habala ya ebirika inu, ikao ngamwishuhudiyao ze matériel zinu, halafu riono kaya usiku ngaridjo upatana na sina heri ili ridje rimuzise yaonese sha tsonga ikao ndo ya gabidi hau yafanyao ze ndrongoo zinu. Mwananyasi, assalamu alaikum. Le dzina laho? Jamali Mohamed Islam wa mdjini Usibu. Mlungu wono haina mwaha nkoka vacances pvanu. Jamali mi huona hubali ebirika inu ne zindru zinu. Udo onesa ka magiti, magiti. Magiti, mdalao, inu shayi, shinu hindri? Magiti, fasiri ya magiti inu nyungu. Naam. Halafu aswili yahe nyungu inu nge pvunguzao haina mbalezi lo nzeru. Hama hindri, mwanadamu wesa wonesa, ahe ana wakati waweze mbaza, zo kauzi mbazi kaibui, hama ila gazi, edamu yahe ujo fanya mkate, akaka shindi udo waswili, ye ujo uranganyihe mindru, katsu shindo hima, kwa sababu bala zila sukari zinji, na umavu ufanya sport. Halafu mimi tsiono ukaya le twaifa la Komori watsani mkwade tsaunu wa ntsi ya handani. Ramrumru hasi ramrumru, haswani paralysie. Na paralysie wayi wonu wade wa tajiri. Na mlo na mapesa, nde usoni paralysie. Ashe, ngapvo wanadamu wendji watsina mapesa nonge wasihao. Sha inu mavu traitement. Ewa. Inu mavu traitement. Haukaya mwanadamu adja hatukaya. Utsutsaha ule mayi, utsutsi ntsohole, na maele, na glasi, utsufanya maspori, utsina mbapvi hanu ufanya maspori ya ule ulali. Yapvo nge lazimu, ule mbade se tu Paris. Halafu mimi tsi contrôler tsi hundru kaya wanadamu walo harumwa entsi inu wendji. Wadjangamiza hauka kwatsutsaha wale mba hindru ya nyungu. Mpaka waremwani uwade waseza mkuu wende ula mtani. Na important, ika wende udo angalia madokteri wasaya. Sisi bora bale na bibi we, yani ngari aminiyo kangu ami. Uyi wandru wendji. Sha, madokteri wambao jinsi dalila hunu, balo woza zere, lo fanya chao, lo fanya chao. Kutsusi kubali yo. Mimi ntsikubali. Hasini mwananyasi, le dzina bala, samahani, Jamali Mohamed Jamali Islam. Mohamed Islam. Naam. We ushinda hubale birika. Naam. Uzunguso mdji wa ezi, wa Moroni. Naam. Hazini hwanisa hazina maha minga. Sangari maha mfukare. Naam. Ye mana wakabili ze hazi zinu. Hantsi ye birika ne zinu. Maha mfukare. Naam. Wananyasi watukufu wandzani mdungao ye matangazo na mpartage émission yatru inu ukaya, weyi mwana Mkomori, shababi. Zinu, taabu le za uhusu, le djendo linu ukaya, intsi nyangu. Hau hindri. Inu tsi raha. Inu tsi raha. Sha inu tabu na wandzani onesele be ala hanu. Uka udévelopper tsi, tsi mpaka rilinde wandru walo pvo djuwa ridévelopper. Hauka mi ngamwambioni wallahi, tallahi, billahi, nezungulia ne birika inu, wana na usiku ngamshimu za masera ni zilizira za mapesa. Zilizira. Zilizira. Awe zora lizime ngo shenda mwezi. Ika kishoka ya karitsina ya inu yo shikari irekebeshe. Ezilizira ruzila zunde mradi. Sha ntsumeya, ntsuhiba. Ha? Ngawe ni mhima nlonu wonga mshindo zulu zelu. Ngamina sasa ni hundrao. Hauka ngamina wendji ni wahu iyo, ontsi ya niyo. Linu lotsongeza, mwanamshe utsuzaya, eka haamini Mwenyezi Mungu Subhanahu, ye udjo uzaya. Mangiti. Mangiti. Hauka yo uhosa, esidedzayo, lo utowa kyste, lo utowa fibrome, ani, ze mbwade muhimu zilo na mwanadamu. Lo djusa ndzima ndzima ze produits zinu watukufu wandzani na mpartage émission, hauka rimwambiani ukaya. Inu hambwa ataliazo. Ataliazo. Weyi mna micro-trottoir. Welewa, naam. Inu nde hindru, ndo mri ula udo fanye la kinini, ne ni vakini ya hale. Sha pvaya zilo tsofanywa hazo. Naam. Yapvo mimi tsuka ya hale raka watoto, harumwa mfumo rika uliswa dalao la uwana ne palu. Apvaha, injo katongo hamandi zo kazitsi. Shefu sishila. Inu, indru yambwao katafai. Inu mwanamshe kwa mwanamshe ye udjo pia hantso msharani adotsa upia. Ye udjo pia hanu hantsa kanyira. Kwa sale tsayo, haka mwema, ozikoni yahe, ashindi, awaswili ya daraja ya ukura mwana. Ika Mngu amumbia. Ngapvo tsayi, inu ngapvo tsayi. Ewa. So zerenge tu. katswamba tolo dahoni uka katsushinda. Haswiha. Haswiha. Ha? Welala huo tasi hudjuha ngodjuho mnono. Ya pvanu mwambiyo nukaya, mndru nalauzi yatsahe mbushi ya mudzisi. Ba ngoshindo wende hundru pvanu djo pvalo, rangu pvo ba dju. Hata ntsheri hondro pvanu nahima pvanu. Izo meza zatsu ihantsiwa, iyo nde miri. Ihantsiwa kudja djo pvalo enda bushini wendo hundre mradzi shwa dala ula comprimé. Sha nde ze traditionnel. Halafu, tsidjwandza mrihuhi nyi wanadamu mlopvo tsidjuwa. Handani ndo tsodjuha msimbuhe. Rilele ntsi, baba na pvanga mwanao wa bushini mwa wasawahi, warenge ntsi, hapvo rakarisi, hapvo na seli bwe matsu. E ya pvili, ndo ukaya na muamini ukaya watrende pvo dju yapvo kwana uparo rangaliya, eka karitsu wangaliya. Na mdjuwe de daula. Oui. Kwana uparo. Rangaliya, eka karitsu wangaliya. Nge mdjo wangaliya hiri na ritsahe, ritsahaye. Eka ritsaha, ritsahaya, bahi ngaridjoka na ntsi idjoka ndjema. Na mwangaliye bo mashababi, na mrentsi wodjuwa bo ndzima ima montsani mwe mazira lishirini. Mdjuhe muhime ridjuse entsi. Ehe, pvanu ushinda ufanya turunga, pvanu ngasi pvanu, she Omar Kassim, pvanu harumwa pharmacie ya Bunak. E pvanu ze turu ikao we ushinda uzifanya usiku wa kamili, he mindru. We usifanya turunga. Mimi ushinda zifanya harumwa turu kali. Hauka ngamdjilio Volovolo, nongo no pvanu nahima pvanu, apvo ngamwendo tsihuzu tsiredjei Volovolo, tsirudi tsirenge, tsido zunguliya. Etsha inu oyi préparé nda? Mi préparé usiku. Ewa. Mi bali ya usiku tsika tsiri mosini. Haina usiku. Haina usiku. Ngeka wangu wa usiku ngoso Moroni. Urenga gari honda he mindru ilo aprofite ma client. Mimi upashiya gari hata Volovolo ndo lushilao. Tsiba ingani mwambiyo nilo. Mi tsi hana lera 2 za usiku ha usiku. Lera ngapi? Mbili. Wakati ngamika tora kumiti. Ya wenu mimi, ya mila lo hashi. Ngauna mdrumshe na wana? Ngamina mdrumshe na wana. Shinu nde shiwalisao pvadzima nawe ne maesha yaho no wandruzi. Halafu ntsudjitsa. Hata. Ntsudjitsa hata tsiba inga mifiye. Hauka ngamloze nvu zahangu. Ronise couleur yahe mangiti. E couleur yahe mangiti. Ibu watukufu wandzani mdungao ye matangazo. Woyi mwana mkomori ikao lazimu rim wesa mbapvi. Ewa. Mrudjwa hwinwa enamna inu. Enamna inu. Eka ibowo, eka ngiyo na mro. Oui. Mrudjwa ihula hata kuteni hadorumia. Ha? Mrudjwa yentsi ze ndrongo zontsi pia. Elewa, halafu mimi ngani mwambiyo nuka kamtsina hasara. Eka mdjuha mningari yaho ndziani. Naam. Ridjuse entsi. Bahi entsi kena udjuha bahi. Naam. Na ritsanganyihe sontsi ridjuse. Bahi karidjusa. Naam. Ngaritowao ze faida zahe ntsi, bahi entsi ngerinikao ze faida zahe. Naam. Ngamwamini uka ngaridjo haswili. Wanama wahe ntsi. Na mdjuhe ridjitsahe. Ba kodjo ritsaha karitsu-djitsaha. Ngorongozo wo umma. Pia. Ne, rangu mashababi. Rangu mashababi, wandru wandruhazi. Hata wanawashe walo malahoni wakati. Na mdjuhe, ba ngamwonao. Kapvatsi yadjo paro enda Bushini ya buliwa ya huze mba hinu. Kapvatsi yadjo enda Dar es Salaam ya buliwa huze mba hinu. No ridja hunu bo rakali zikuha. Pvatsina ukari baye matso. Wabuliye wanikete pvatsi lalame tufanye. Pvatsu ngasi. Enda nyi hau nde daula nde yawanika. Na? Owe ma étranger lo hunu ikao hama nde exemple wato. Ndanyi maranya ndo wabula hau nde daula ndo wawanika. Owe ma nde daula wawabuliya ndapvo yaka ngasi hunu risi hapvo tsina ukari be matso. Anzinu hazi lazimu mwana mkomori azifanye hau. Karina kapvatsi udjo paro enda Bushini, yende Bushini, yabaki, obaki maha mitsanu kutoka hafu. Pvanu ndapvo yaka katsunda mendru, hala katsunda ndrongo yafanya. Halafu nyinyi mkantsi pvanu msiuha. Hauka kamtsutsaha msibuhe. Halafu mdje mdru amba ngamlindo wola. Halafu nyi wananyasi mlo manga. Na mrauni harumwa entsi inu, na msiye orenge mali. Mwenike wandru watsoandza wafanye hazi. Ba nyi nde mrendo wandru we malaba. Labeka. Oui, nyi wanadamu mlo manga nyi nde wandru mwatsongese ntsi inu ya redjei ndo. Hauka ngamrendo sema hapo. Na pvanu kapvatsi mtsutsaha mroni. Na mrezi. Mwe undra ze riali 10, na mwangaliye kamdzadze nge mwade mwangaliye. Mretse mashababi, wadjuhe wadjitsahe. Baba nde maana ntsi inu itso ushinda, inu mna ndrongo mtiti yadjo rangaliya. Sha nu ngwatsungo tsaha wa rike watru wanatso duna uzi. Udjibu oskole inu bwa helele ya ze micro za Tropic FM. Shinda henga mwambiyo kanga mifiyeli. Ha? Haukaya ndapvo waka utsonrenga bure na we lazimu ntwe mbahi. Hakika. Na unu msomo, na unu msomo. Wa ishababi mkomori nguoniswe namna inu kaya, na ritsipvatse mihono, haukaya, djusa biri katsena wonise heli ko hamba, mangiti, doro, mangiti, mangiti. Ako. Mangiti, mangiti. Mashallah. Na mdjuhe ridjitsahe. Marhaba. Ba mi ngamdjitsaho na pvo ngamdjiwono. Marhaba. Marahaba mendji washilizi wandzani mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM. Wo mna micro-trottoir ikao rimparise mwananyasi, ikao hadjeleza haonese namna inu. Apvo nge ngari hupveshela marahaba, wakati wasa wa ilalika. Marahaba. Masalam.